Sar Jitendra Chaudhary ang koroksa tiprasangoi tiprasani kok kurak sama baida tiniwo nungmano romboi chop dini saka ang belaikana bukhawo dukho nangkhaw kok khnawoi khazan dakte busong o kok ang saya o kok borom nang David Mura Singh bin Facebook post tiniwo dukho nangjagoi o kok bo masuika botam boi masuika parichung kisa bujalayan lamsugo haina hai an YouTube channel lo tiniwo hingke chung chini borom nang David Mura Singh kok chung ke salayano chung joto semano chini khachusa David Mura Singh sar Agartala to Delhi pedal yatra hai ka baje himbui thangmani bin je choba tini bai ek mas cross kha ek mas laika tabuk bo himbui tongo tabuk ke bo Bihar hasteo thangoi soika chini David Mura Singh sar phiaba tini wo David Mura Singh ni bin Facebook o chung bo post khaijak kluk ne ge chung lugo angno kisa porikhin wano bo aro ta bin post khlaiga Baksa Tiprasa se Tiprasa ni Dusman Sar Jitendra Chaudhary ang Tiprasa ungui ura kok samani chajakliya ungui ano rombui chopdi ka asi saha song ano rombui chopdi himale ang mungsa ungjagya pyak Tiprasa tutui Jitendra Chaudhary sar song Tiprasa ni choba khaimano kebeng mano ang belai wanao te bukha dukho nanguk noi tiniwo Promlang David Mura Singh sar pini Facebook o post khlai saka abo tami sakangke kaisi news o sujak The Times of India aro tami sujak chung khenlayano CPM State Secretary Jitendra Chaudhary and Congress President Ashish Kumar Saha have demand immediate legal action against Mura Singh so buji khana The Times of India news o abhake sujak abo The Times of India news o abhake suiman karon no Jitendra Chaudhary sar te asisa song o je David Mura Singh je tab bo samung khlai to manti prasan bagoi je illegal migrant boi bo tab kok sana boi dili thangmani himboi abon bor sajagya abon boi bon porlo romboi chop dihne tinibo Ashish Saha te tinibo Jitendra Chaudhary song David Mura Singh no tinibo okok saka abon baoino tinibo The Times of India o news kana nango te David Mura Singh sar bo bin Facebook post khlaio tini obhaike bosina naga bukha dukho nangjago thangnai koikdin sikang CPIM rok borok SIR Tripura o chalo ta ungthu hui tini borok protest khlaika rally khlaika te a jorao bo nor mukhana CPM ni je secretary state secretary Jitendra Chaudhary sar bobo alogyo tongo bo alogyo tong mane no bobo SIR Tripura o chalo tang thu bobo maniya Tripura o SIR mangya himan kok karon tamni ke bo sakbai thang tinobo CPM ni bodol duke je protest khlaimani bo nijen sakbai thang aro tongo tar mane ke bobo chinibo Jitendra Chaudhary Tripura sa ungui tongphano bobo SIR mangya Tripura o himani kok khana sung bini andolon bini je bongni je andolon protest khaimani jaga bo rally tongoba inke abo haikero tiniwo chini khachusa David Mura Singh sar naidi bo sanathanke bini nok huk jaitu gusti bihik busa bini sak sudano boyakroi sacrifice khlaioi tiniwo dofani bagoi tiniwo Agartala to Delhi pedal yatra tin himnani boi bo bin choba khlai tong abo sam boi khlai Tiprasa ni boi bo khlai tong busu cost khlai botin himbui tong bo tiniwo Agartala to Delhi pedal yatra himthani wo sanathanke bini langmaphan ari manu bini langmaphan nosnoi thamon sesong manu phiao bo tiniwo abono once you with Tiprasa boi tiniwo bo samung khlai tong madamaya bo thang malaiman porewo abo porer kok phiaba tiniwo Tiprasa ni boi cost khlai bo at least cost khlai tiniwo Tiprasa ni man thaino sanani boi botin chesta khlai tong bole phiaba tiniwo abo hai khlai taniwo chin Tiprasa roni bisingno kebengoi tongo ke chini man thari chong bhageng nai chin Tiprasa no ni bisingo no aborno chaja yangoi tongo ke chong bhage man nai abun bagoi tiniwo chini boromrang David Mura Singh mobile kana bukha dukho nangjak tamingke tino Tiprasa ngoi bo Tiprasa ni samung khlai taniwo Tiprasa ni hamkrai khlai taniwo Tiprasa ni leader ni bisingo kebengkha ba chaja yangjaka tar mane bukho nangjane kokno buini bosong borok to bachiri gadi nijini bosong ni borok se kebeng to ge chini manthai bhage mannai
abon boi tini bo pelekno bukha sajak kha belekha bo wana jakha bukha sajak kha dukho nangjak kha tini o chin tripura lidani bisingo te korapsa sinai nuknai Jitendra Chaudhary bo tini o santhangke chin tripura ni suk birman ungui tong bo saimano pia bon tini logri tong ke bon tini kebengui tong ke chini tripura sarok to chin tripura to pharok chung baike busang chung hingui manlai abon tini o chini Romnan David Murasong belekha wanajak tamike bini kok bo wanana kokno tamike tini o chin tripura bising chung sanlaio chin tripura bising kasu hongke chin manthai chung baike mannai abono ani bo question ke asung sto norok bujikana tini o David Murasing bini bukha dukho nangmani karon tamo bo kosto klai sani tongo pia chin tripura bisingono abono kasui tongo ke chin manthai baike mannai himani kokta ke chung joto thansa mangnai thansa ma tongnai i jorao thansa khlaioi chini manthai chung sana nangnai ingkesi chini manthai rok chung mannai asung jitu tripura sailuk tu jotonon hambai।